Pinaka pangatur sembah pangubakti. Titiang saking rombongan Drama Gong Mahaswari Dewi. Sida ngaturang sesembahan saking Ini ajak orang Om Swastiastu, kéweh karya kita. Luar biasa. Yén pikir-pikir, pikir. Anak lain masih karya ini rumah. Rumah cicak. Terus rumah nih, jadi. Paling ini kan luar biasa, tepuk tangan. Ini awak ini rame, sih. Uli kangin tekau taring. Yén di Indonesia biasa, yang paling lama. Iya. Jam 9 malam agak dikit. Dini jam 11 baunya, 7.30 sudah duduk bekerja. Lah, akan pragina. Jam ini pragina. Bilang, "Wah, ini dulu udah lama balik." Ya, ya. Cang sing masalah kepikirnya. Ané pikir cang ki tumbén tepuk sebenarnya nyén sih orang. Nyén sebenarnya ada. Ini apa mungkin? Cang kalau bumi di Kramas. Cang hampir kita ada di panitia. Nyén di panitia. Rawé. Dari sekdes ini. Eh, cik hampir tuh. Ya, saya lihat hampir tuh ada di lemah apa ada belum? Sing, masalahnya coba, tiga kali belum kita ada ngewaduh, ada di lemah hampir jumah cang, anak bébék cang alang ada di sini. Ini anak bébék, anak bébék. Anak bébék cang ada di mati. Meri. Ada tembok hampir. Nah, coba, ada nama ada Meri, cing Meri, betul. Surya, ya, Surya, ah, gitu. Eh, oh ya, malu. Kita apa aja, ya, kan? Adi kan ini bapak lagi. Sana, ya, di mana, ya? Oh, ya, kan, masuk kamar-kamar, ya. Oh, pernah, pernah. Keempat, ya. Oh, tuh, cek, kok cuma di keempat nih, dangin, ya, ada ini, ada lauknya, ada. Jadi kalau DPR, ada ya, ada. Adi lama, cang, kalau nomor satu, cang di Gianyar, melengah, nih. Aduh. Sangka, sangka, sangka takon. Iya. Rego apa kan yang tuh anu, nih? Eh, yang kecil kita rego MPV, ini paling liu, nggak itu tukang ada yang MPV kita. Apa MPV itu? MPV itu kita luar negeri. Rego MPV, MPV, Master Playboy. Oh, sudah ayo ke Indonesia nih. Asli Indonesia. Tak ada Playboy. Iya. Calon DPR luar biasa dan saya aja maju. Cak saya kagum. Visi misi ya, visi misi ya, kawan, visi misi ya. Kan visi misi ya. Wah. Kadang caleg yang lot, lot luka teh 2 hektar, agi 2 M. Oh, pokok 2 M. Pokok 2 M. Baru di calon kan. Baru jadi calon kan. Kurang itu. Wis murah, Pak, masyarakat. Langsung ke sing mampu mau kasih. Iya, kita ini tim sukses, PKK, PKK. Ada PKK ini. Ini sudah PKK. PKK, jangan mangkel kostum, wis. Kenapa, ha? Kenapa kostum jangan? Boleh juga. Kostum. Baju. Kostum. Aman. Kostum. Cawat, ya. Cawat, tiket di sini mau kostum. Mana? PKK. PKK, PKK, apa anak konti, apa anak konti? Aman. Aman, kostum. Baju. Kostum. BH, nih. BH ini banyak kostum, kok belum ya? Itu mani ya, ada. Iya. Ini gimana dia udah bangke mani dia Cina, apa bang minum? Baru. Apa bang? Biasa, kan, apa? Apa, apa? Apa beras? Aneh. No. Bener. Saya ada di jalan ganti, ganti, beda, apa, kan, si Jepang, kayak ganti minumnya. Apa? Bir. Sing sombong, nih, bedanya di kamar, sing ngatur ngayah, dan ada uli belum minum. Nih, iya, di kuartet kelas ganti. Iya, di kuartet ganti. Ganti, jangan di jalan. Rap. Weh. Bang, ayo, cakep, sombong. Bang, ayo, kalau di kuartet kelas. Apa milih, gunakan lagi. 7.777. Ya, jalan cagar. Tugas 14 Februari melanjang suara udah begitu. Cok. Eh, lo jangan. Oh, DPR, itu ada DPR. Ini DPR. Abi kan kalah kan ya. Begitu zaman sekarang. Iya, dia milih. Ini yang cari, ada orang cari, mana, cari mana, cari. Waduh. Oh, ada. Cari punya pegawai. Eh, nah, kedumen yang pelayan luar biasa. Oh, sombong. Sing sombong. Apa itu kenapa perlu melayang? Oh. Kalau sama munyi, nah. Ngejangjit harus melayang. Ngejangjit harus melayang. Cek tadi ngapa cek nawang mundut. Iya, kan lagi banyak yang mundut. Sangka, gila-gila. Luar biasa, makan ada lagi. Nah, dia yang hibur. Bergembira lah. Bergembira. Oh, minta lagi apa deh? Oh, gede. Kita udah selain, pokoknya masih minta ayah. Artinya kita malu ini. Oh, daging hati dipakai rendang, bantal kapuk diikat benang. Bila hati pang ingin senang, mari kita bertepuk tangan. Tenang, jadi uli, jadi ino, satu, satu, ino. Artinya? Makan, makan. Lalu, lalu, Ki. Tes satu. Tapi panitia ngomong, ada yang kenal motor di samping, untung. Ini, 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 ini. Ini, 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 ini. Ayo, ayo. Bila kau senang hati, tepuk tangan. Bila kau senang hati, tepuk tangan. Bila kau senang hati dan sungguh saat ini, bila kau senang hati, tepuk tangan. Rasa sayang, eh, rasa sayang, eh, rasa sayang, rasa sayang, sayang. Rasa sayang, eh, rasa sayang, sayang. Eh, rasa sayang, rasa sayang, sayang. Ngalih da bong banjodel meli bawang di Bedulu. Potong di jajeng ondel, yan ungkap sesi bulu. Ini duit itu lah. Betul lah. Ini teman sih pas mau ketemu. Iraga motor, iraga man ngaturang ayah mensukseskan karya ini luar biasa. Kalau bisa tepuk tangan. Aduh, ini di puri. Lila Cina. Iring saka margi di Luang Putra. Nah, Prabu Asmara. Nah, bangsa sangkan kiai, sangkan bocah. Aduh, wibawane. Itu, tagih. Ya, tagih. Calon kawéntenan panjak paodana panuwun. Sampun jaga-jaga pacangan. Ajak apa uga cokor dewa pedang. Jasa asrama. Asrama, Patut gelah kami dan menantu maris. Ya, gelah. Makin-makin kalau dipokok déwék ya bener rapi. Ini sedang menang. Itu yang lolos. Itu yang kelawan yang dia bilang tidak masuk. Yan aku mesti gelah saja. Nah, itu sama itu. Itu wangi sing. Gumanti patut dadi atur. Boya titiang pangapura. Atur inggih. Para pangabih gelah makejang. Yan di pelangan jani marasa ngayubagia. Apa né mawinan? Mapan makejang para patih gelah, pamucuk paman makadadu. Prasida tapak tangkil di ajeng gelah. Yén buat pangajung paman makadadu, kadi rasa sing sida ngalahkan. Sakéwala ané patut ditulung dadi paman, unduk kaluihan jagaté di soba punika. Yén alian genah di sajeroning Tri Cekarana, paman di pawongan, makejang suba madan panjangkep. Pesangkaning asih bakti, paman ajak makejang lawan panjak-panjak. Yén unduk pajalanané suba liwat, né té unduk upeti pamekas. Ada wewangunan melah buka jani, sing sangkaning para panjak ané sida ngaturang upeti maka puri. Jani gelah dot naon. Mapan paman makadadua, ané ngamel wewidangan penepi kami kelawan penepi kau. Pamekas té paman warta. Nang paman ngunayang tekén gelah. Apang prasida gelah nawang ané sujati. Lawan paman mati. Yén wantah indik punika sané kabaos mangkin wilangan pamudéwa. Kadi atur titiang ané sampun tuas. Indik upeti sané jagat wénten. Sané patut upeti sampun sami, sisi kami sané damel titiang sampun sami. Masih titiang wénten. Mulané patut cara ané aturang paman tekén gelah. Yén alian di pipil makejang di puri. Panjak di penepi siring kami, makejang suluyuk, makejang subakti, sing ada lakar lejok ngaturang makejang aku. Doané mula lakar apian lan pamandan. Pamekas té paman agung pinaka amangku bumi. Nang matur masih paman. Menawi nénten pas adiaturipun werda, juru raksa sané gumanti wénten ring wewidangan kaum. Titiang yén sedang apian, maka sami sampun jangkep ngaturang upeti. Ipun nénten wénten purun ring inggih punika, napi malih ring inggih punika rasa ring pewayangan ipun. Kapanipun purun gelok ngaturang upeti, maka sami jangkep sami. Jani gelah meled, dot nawang. Yén alian di kedah atur paman, pireta makejang para panjak subakti kén paman di soba. Sakéwala dadi lén. Atur juru raksa ané ada di wewidangan paman. Dadiné sumeken Paman sing ada ngawi-ngawi. Sasampun titiang nunas baos Cokor Déwa, makanti gelekang titiang. Rasa gelek seperti buaya dan masuk ke puri, sampun masuk. Titiang para kali dua, sampun wénten ampuh titiang atur titiang. Tinakan titiang sampun wénten paminah titiang sareng menawi Cokor Déwa sampun manah anggén titiang sareng. Iya. Kemanah sampun. Dadi salah tampi Paman. Paman Werda. Nang Paman masih matur. Néléng sang pengampun yén Paman. Adi kéto panyawis atur beli kéné Ida Agung Putra. Nyekala tiang nawang beli juru raksa sisi kauh, maan tangkil ka karang kepatihan. Ngundukang unduk, unduk kepati ka sisi kauh. Liu konden-konden sida bayah banyak-banyak. Nah, jadi beli merang malu kendang. Merang ingetan mamat raga suba tua adané. Mirip yén beli jelang milih bukti déto, aduh, mayah ada sing mayah né. Suba sakit angka dan beli suba mayah. Wang sing ni kanti mebo pesu beli. Itu pengidih yang. Betul. Kadung bang nyakuan jag lamis Werda. Saking silep raos Werdané, rasa nyelek anak iko beli, nawang. Beli san ané melaksana satu ini, jagat cukup lupa, korupsi anak itu. Ini kan udah. Di supaya taén dia jago, lumaksana kan itu, lepas mangku bumi nah. Beli ngaosang déwék beli, patih mangku bumi dini. Nah, to meneh ati tiang, to nilainan tiang beli tongos, bangsa ngadan di nyan pada dini dadi mangku bumi, cerda, cacat, penunut. Nah, hop, man. Kada banyak yang masuk. Maka kita ngasangké itu pada mangga mulih titiang nyerahkan juru raksa sedian ampian boleh sané wénten ring posisi kauh. Kauh yang tiang nanti sampun ampi bangsa kasih tiang. Yén di pelangan jani to nyén pamanungsa. Unteng peparungan agung, gumanti patut ngalih selem kawan putih. Yén gelah sing dot lakar nyengguhang Paman, lakar nyelem peti. Ané suba katut mapuri. Gelah mula lakar ngisinin pengidih Paman. Mapawana pitung dina, pang prasida Paman lakar nagih matur kendak kéngkén sujatiné. Pang sing lén, juru raksa kelawan amangku bumi, ané ada dini puri Supadwipa. Numpang ipun belin titiang nunas akhir. Becik punika gumanti manggihan. Napi mawinan sapunika? Duaning titiang ajerih, manah nénten wicara puniki kantos banyak-banyak ring jaba uning pamréntahan puniki. Nah, kemarin saking orang sekanan raos Paman. Lah, nyama sepuri. Kéngkén adi kéto, sumus pangriyan. Mana tiang bot, kadén titiang bisa ngeliak kadén beli. Mengkelit beli. Rasa kalusut tiang kal. Dul yun satwa, jeneng buka setengah kadung nimpas peminoh jagung kawan merdo, kan kebingin paseban sing sur-sur merdo, bakal mucuan anak beli. Nah, sida beli. Yang sing jelas kenalnya dengki, iri. Nah, buin dadi ida tiang kapining beli ajak tiang ngraos nang. Nah, kéngkén kenal di jalan tuh. Tiang antos beli. Cik, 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 cik. Nah, nah. Pang liu pacang ngaba pamilah. Kéwala pamilah cucunan. Uluan ia kadi songkokan. Suba sida bermakin aja. Amongkén dalem pamilah ciri. Pragat! Pragat! Mula sangkaning niki panyawan rasa. Kadi rasa ring niki. Kanti lanang sangkaning niki. Mula tuah niki semakin niki. Kema malih anak. Yén amoné suba makelo né déwék pantas kasomah. Kondén masih ngelah peti sembah. Né pangawit déwék sebet. Yén iraga kakenehan sing ngelah pianak, sakmangda déwék nyeselang déwék ané. Niki ampun. Lah, lantas tiang somah. Ya, pragat mabayar. Daweg puja karya niki di Pura Puseh Désa. Kang ayah rejang engkén, pakaian selem, uli jam 12 sing upaya, jam 12 malam. Injak nang ngripis ujan upaya, udah pulang, ya, pajanggut, sudah langsung. Di subané ia bangun, mara inget ia kentang ngejar engkén, ngejar engkén mabragat, mara mabragat. Ia mara kejap-kejap bangun, kéweh. Jani duit, ada pun kain ia. Nah, kucing kamar, ngisiang HP, ngisiang kok-kengkok, kenyang. Wong jatuh nasib. Oh, ya. Kamuning ngegaé ngotak payah, kengkok-kengkok, kuéh. Nyén orang kengkok-kengkok. Men lu nyén, men. Apa mirip-mirip tiang? Cek biusan di motor aja ada rame, jelek-jelek, kok tiang. Yén ada sapian, yang lainnya beragam gini-gini. Apa mirip kurang, nah? Sing ya tuangan lu. Kéwala anut nang ibu sebut gua. Lah, ati kene dané makejang ngintip. Né ngintip. Sagot tu ngintip, sagot tu engkok-engkok. Kejang apa engkok-engkok. Kemarin gitu, tadi bilang. Nah, jani jaman ya, kok dia udah kuat, masih naik. Masih katok, saling. Ngotang jaman. Tapi ngotang jaman. Kéwala raga bewerda dua. Dua bersama masih mundur. Sing ya kéto, yén cara jani sing itu dua. Yang penting bisa ketemu apa sing déwék, nah itu kita latihan. Pantes. Yén kéto laksana itu pantes. Bener, ida dané to ngraos engkén ukur beli, pejongkok naé ngraos. Apa dia ngraos? Baik, apa kang gaé teko lot boné? Nak ngudiang lot boné to, nah? Ping misi aduh, aduh, belang beli, aduh, pacet to. Aduh, jawané nyén to kaketan, nyén atur sesinggung. Kondén karya to. Hah? Beli kak ketegar. Kemudian itu aduh-aduh sampai anu. Pohon. Tugas itu, yang punya tulung beli. Tapi bisa kok ketawa nih. Cakep nih. Ngalah durén. Durén lo ngalah lo. Ngalah durén lo. Pas liwat ya, oh, ada durén. Pas sekali dia aneh ngalah, begitu masih cepet beli. Suba lantas kéto sing ngerti lah, anu, beli anu malah gedé. Sing suba kenal dia, lu kenal dia, ya, apa, sing bisa, tetap beli salah tapi. Nah, dong sing medaya. Nah, bekrimik ida dané. Lén. Nah, sing kéné. Lo mangalé beli, mangalé dadu. Né malu aja. Sing pas sakit. Engké. Ini dia baru pertama ngabang raga itu. Pas tiang sudah beli orang di kene itu. Duka sekian ketegangan ngabang raga di kopi. Nyén Yén bisa, ya jadi itu sih. Wéh. Adi jak tebak né, Adi. Bang, nah, dia nawang. Nah, dia tidak main seperti ini aja Santi. Jangan apa curiga, beli bedik kan beli ngorta. Dia curiga dia nih ngoyong rumah. Awalnya itu kumis beli nih, cepung nih. Pada pikir saya nawang, selesai lagi sini. Udah kan kenalan ya, kayak asli. Iya, jadi orang. Orang saja beli anu orang yang satu. Hah? Iya, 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 iya. Nang betul sebuah. Yang ketiga, yang mendapat pakai demi. Lah, saya mesti. Nyamon. Saya kerja, kawan. Ini untuk elo. Yang saya benar, buat beli. Mendingan malu raos. Iya. Ngono kéné. Oke. Kal karya dini itu kan benawang kal karya. Benawang, kejam kan benawang. Oh, Nyoman Santi kan kamalih. Apa ada nang radio? Radio. Oh, ngajak beli-beli. Ya, beli tiang biun beli tadi beli tadi. Polos. Oh, suka kasih itu. Biun beli kan beli-beli. Tuh. Loh, makanya dot amat kan rumah. Nah, yang begitu beli, yang sing idang bahkan akan yang beli. Pangkengkin polos beli, men. Kena raga nih, ngorén, Nyoman Santi ngorén, bahkan akan yang beli, bahkan beli di kono. Lo tuh belum beli. Bareh, ya iya, nagih, pahlawan. Nah, aku ane ya, bang sing bocor, beli biu, manis apa sing, legit apa sing, lantang temen yang beli, gitu. Ya, itu nggak langsung gitu. Pekerja ya. Yang pengen nggak kerja ya. Iya. Bila beli si Mamat ngajak dia, rumah sakit nih, udah yang sing latihan aja nggak boleh beli, begitu aja sakit itu. Yang pengen nggak apa yang sakit kan ini. Tuhan yang angkat, yang sing suka yang dipakai nang gede. Al Mekah. Mekah. Oh, mula ane antos sing beli. Raos, yen pun nyak lo Mekah, elah. Nah, apa mirip ada kesugihan lo ini di kono? Ya, jemak, apa Mekah? Itu dia kena Mekah. Mekah. Sing ramah. Kesugihan di Jawa menang ke jemak. Mak, malu. Ya, malu. Adi soleh rasane. Soleh. Iya, pada dia makan. Ingat beli, beli kan yang baik. Ingat tadi bawa sebuah. Cekak, merencang, begini. Beli, begini. Miripnya yang santai kan nyangkut orang yang di sebelah. Siapa aja? Saya mau kan di rumah. Man Santi alih lima lima. Man Santi lima lima. Oke. Nah, yen kuliah itu. Beli pemerasa keniwan beli nang jana ini lho. Bidang kengken lanang lho, tenek-tenek banyak beli nang jana. Apan beli lanang tepuk lho, weh. Di subahne beli uyun-uyun jani, nunung jadi, nah, kamu Kamu apa? Kamu tuh nih, gua di pasir. Sayang, ya. Sayang, sayang, sayang. Yang sing aja. Sing aku gitu. Mau Santi nak baik sana, ya. Sing sekat sing yang tinggal tuh nak sekat-sekat. Orang yang ngepes beli, sing ngepes beli. Nah, beli sing lapes, luh sing luh baru. Nah, saja kéto. Sing ya. Kalau untuk aku, ya, ya beli. Jak pragat ngarang hiu, ngarang durén. Yén menjadiné mémé jak, yén bisa ngarang jodoh anaké belah. Jak pragat ngarang belah, itu nang kuburan, kéngkén adanya kuburan. Sing separas-separas, takon ayo. Yo, matakon nang malu. Takon mémé takon. Ini blok Valentine ngerasa nggak soma. Sing, kéngkén awak aja nggak soma, jangan ini, mah. Ini mah kuat yang tertanya ilmu buku, mah, soma. Yén kékéné solah soma, kékéné asané. Kékéné solah ning bapa, yén untuk polos nih. Polos. Polos ya, iya, polos ya. Ini boleh nang kumisnya. Nah, sama sini, kan. Ada dia. Ampura yang bisa. Mungkin kegaduhan yang salah yang sama. Sing mungkin. Gelah demen pesan, yén suba nyak mémé ngajak bapa magerengan kéné, apa buin lantasan sisia né makejang ada dini. Sing demen anaké buka gelah. Patut kami baos Palungguh Cokor Déwa, seneng anggan Cokor Déwa. Dia Ratu Agung kan demen. Nyai ngudiang sing demen mending jadi cantik. Bapa, sing kéto kayun gelahé. Kéké, kéké, Bapa, sing. Iya, beda dan penting. Beda dan ini terkait dengan buka gelah. Oh, sing kéto kayun gelah. Nah, mula luung, yén nyak kurenan, magerengan atas kapak-kapak, sakéwala yén tadi, bener, jadi samping sisia né makejang, bapa makarang, nyén kemarin? Santi tu. Saya jadi sirah, Pak. Nah, awak kami biar tu. Titiang nglaksana kadi asapunika sareng pungguang. Mangdane wenten anggen titiang malih punyan angan Palungguh Cokor Dewa ring pesama. Baktin titiang ring angan Cokor Dewa, mangdane nenten surut-surut dalam bakti itu ring angan Palungguh Cokor Dewa, tapi mawinan kadi asapunika. Ajerih manah titiang duaning sampun panumayu Palungguh Cokor Dewa, sampun puput lunas saja. Nika mawinan Palungguh Cokor Dewa jagi ngluarin budak. Sira man titiang malih ngriki. Ada negara akan Kula lapan suksma gelahnya buat tamu kami. Selawat ada anak ibu gelah lunas saja. Bapa kami yang sendiri. Petra dia ada penjalan. Asal. Nah, sampun. Yang ini kita pasang sampun. Pandang ini kita suara ya. Sakit hati. Sadurung apa dulu coba ini. Pasti. Demi semangat. Sing dia titiang nyambiang piranti Siwa Kerana ini. Mangdane wenten ambiang palungguh cokor jero sampun puput Ida Mulya Siwana. Irika raris sinah sida jagi ngolahang buka. Inggih titiang semua pamit riyin. Halo. Apa sejatine, ini kan jadi takon nak ulian tresna, kemawi nama gerak-gerak gitu. Yen sing pada tresna, ulian megalang itu nyak ija, nyak sing, sing ada nak menguat. Barang ya nak menguat, nak somah, gitu. Yang lantas ngatur desa, nganutin pengidap buana, ada di sekarang. Énggal, jalan, énggal. Mun kéngkén sing énggal, ratu di alas. Apa jelas sih? Asal di alas ini. Nggih, itu pinaka kedengeran. Yén iraga di alasé, yén awang ané nyamuk, maka buang sawung kalah, pasti mati. Aduh. Awas. Oke, berubah dari apa? Lampu klip-klip lah. Kemudian di alas. Cerita awas wala. Udah, ini. Kayu jajar, jajar. Jangan katon. Ini gumi harjo, ini gumi. Jangan, jangan diramas. Awas, jangan. Ini kena nyaman sini. Nah, boleh. Ya, ibunya kayu mau kosong, kita kalau ketutup menyiap. Mungkin bunyinya. Saur bisi munyi keker, keker. Ya. Ya. Ini munyin sarung, masih sarung wis. Ini munyin. Keker ya, pipis. Pipis dulu. Kadang itu. Kadang ada. Ya. Kalau nak coba ada beda. Iya, ada di alas, ya. Keker. Apa adane kayu jaga ratu? Marero. Iya, di kota, lampu. Tiang listrik, tiang listrik. Aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Tiga, tiga, aduh. Apa tuh? Oh, memang, ingat, apa? Aduh, nak klip-klip aja, aduh. Aduh, aduh, besi. Oh, kita ini apa, besi? Nah, lu jelas dah. Iya, tapi anak lu udah tidak banyak, kenapa gaya lu tidak banyak? Wah, dia mungkin dikasih rasa. Jadi gini. Jadi, apa sih? Sumai tekén kéngkén sisi. Bagus, bagus. Bisa jadi calon suami istri. Aduh, aduh. Manus itu. Keles, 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 kaman, keles, kaman, nah. Aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Ayo, kita berdua, kita berdua. Oh, iya, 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 iya. Wih. Eh, Wil, malu. Ya. Cicak apa, eh? Muruh-muruh aja gini. Saja mani. Iki kan saja mani, iki kan mani. Iya. Lalu kemarin, oke. Eh, Wil, ya, Mas. Cang Rinci. Ci sing dadi bapaknya anak lu. Nah. Apa ben kenange metumpuk. Wah, dadi mantu, madinas. Milu-milu ini. Bakal bedik ni makanya dia dadi mangku, dia dadi jero, kan bebas. Jangan tuh. Aman, aman. Serius aja. Ya. Oh iya, Jas. Apa ora? Apa nih, apa? Apa? Apa dengan kita? Oke. Nah, balik, balik. Yo, balik. Nah, balik. Iki mana dengan bintang? Balik. Jadi, pemuda urin ke tuli penyetel tumpuk encang. Tak bibi nak tumpuk. Mau tumpuk jos, kita yang demen hati tumpuk. Ada yang nyotek. Iya, kurang. Mula saja beli anu teruna. Dong dayane ilung lebang lawon. Pancing mani puan ilo nyeselin dewek. Ngomong dong, yang penting. Aduh. Anu nah lawan. Bali, Bali, ada Balinya, Bali. Ya. Eh. Aduh, Nyoman. Abang tuh. Acara. Boleh merdeka ngalih sesantun. Menang, Pak, tapi jero mangku. Omong tuh yang apa? Yang bidan, jak oleh kamu nih lah, nih, yang udah ketemu lah. Ini lah tuh. Bapak Cicang dan Cicang. Kita di mangku, saya ngerti orang mangku sekali doang. Mangku di Pura Batur. Padahal kita, ya, mangku ada mangku. Kuliah cucu. Ini caranya nah, ya nah, jelas. Awak kan dagang nasi goreng. Iya. Di suung. Eh, kepikir bungut dia ngomong percis bungut jair. Eh, gaya kan bungut jair, orang aja kuda ada nadot kan bungut jair nenek no. Nang coba. Apa kan itu di belakang tuh kuda pada nadot tuh kok ngeles ngererot tuh. Dong, lah nih. Cinta, Pak. Betulnya lah. Nyelung. Iya. Iya. Yé, ada dah jegég kali. Rembulan bersinar lagi. Yo. Cek moncong gitu. Cek muncung-muncung kali. Betul, betul. Ini jorok jadi apa? Iya. Tidak. Tidak. Sing dadi ngono gitu. Kalau kan iki yang orang mesti. Oh, ya kan Anda harus kenal. Kalem. Laksanayane itu kan orang titiang boleh bisa. Saya mangkin, nugraha titiang boleh takut. Satu suruh. Lepan kan juga bungut jair udah bang. Bungut jair siap. Ayo, eh. Oh, ini lah bawa nasi goreng pada. Sapa sing puniki wewidangan aku pasti. Aduh. Eh, jelas di bawah tadi ngomong ini, nyanyi, nyanyi, dia ini. Eh, eh, eh. Eh, ampura nggih, dadane nggih, niki umur ampun 55, baru nggak kurangan. Weh, 50. Keramas, iki keramas, drama gong di keramas. Sepatutnya niki tiang sami nunas. Riantukan nembe uning kangge. Wénten wamana ring Riantukan sampun jero sane wamana. Mangda jero lantas. Niki drama gong ring Desa Keramas, karya Pura Pusat Desa niki ya. Mungguing titiang sinareng sinunggil sisia sane wenten wit panegaran drika ring panegara Suba. Titiang boya wenten wios, tiang Diah Prabang, putrining Suba Dwipa nenten wenten wios. Mangkin, mawali titiang mataken ring sapasira dados, sakadi atur titiang sane wau, dados nembe wenten malih. Napi jerone, napi pacang? Oh, dah, dah, dah. Beb, udah ada orang paling ini. Paling, paling yang paling. Paling yang paling. Paling pada dirimu. Wih, yang paling pada dirimu. Adi. Cek mati jadi kapininangan. Mana Dewa Tatas. Beli wantah pengangin sikil Dewa saking jagat. Beli Raden Permana. Sampun api-api. Saking alit I Déwa sareng beli, nénten nahan kecunduk. Niki wantah saking pisanan Ida Yaji. Ida ngenikayang beli, mangda prasida tumut mriki kawilangan bangun, kepasraman Mégawati. Bagus. Mangda prasida kecunduk kawilangan. Bagus. Teng kepek tuh. Titiang ya, gua kenalin lah masih. Marah-marah. Dija, dija. Dija. Dulu Agung. Cang Mahapatih Raja Diraja. Sombong cerendep. Cang cerendep. Dongén. Ya. Boleh, boleh, silakan, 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 boleh. Boleh. Oh, asal awak ngomong nyatu, nah, ini tentang sembahyang, boleh. Apa lagi? Ada, ada, kan? Reguk. Oh. Reguk Joyodinoto Prabowo Suryaningrat Gibran Rakabuming Raka. Ih, ini ayahnya Joko Widodo. Hah? Mula, mula bisa lanang, bisa kelon. Saja nak aja. Sakadi baos Ida Yadi Kakak. Tuan Dewa sepatutnya rakyat ratu sampun puput penasaran. Napi punika patut? Napi wecanan tulisané lawan Ida Yadi Kakak sampun nitahang putusan mriki. Ngenikayang semeton titiang saking Jakarta kita bakal asik ya. Maka sujatinnyané titiang sampun nyantos pangrauh. Sampun panemayan titiang pacang betulak malih. Jadi model aku sama pucuk, nah, pucuk dicari pulang. Sané mangkadi asapuniki. Ngiring disimpan. Yén demen titiang ka sungai sareng batu tali minggu. Seneng titiang betulak malih. Titiang pacang malih. Kembali pacang malih. Sing dadi wong aja ora. Ya ora, kan. Merah. Kami umur karo lakon, aku dong. Bangko. Pang Ida bangun, nyai kena sakti. Sing ada sakti mungkin yo. Yén yo sebenarnya ilmu bisa ngidup, bisa ngematiang, penggawa iki. Sebenarnya, yo pun tukang idup ngematiang. Apa idup apa matiang? Anem cie. Ika. Ini mula panamaya akan mapamit ya. Ini sebuah dengan kiri kali. Ya, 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 menang, menang, menang. Kéné kada. Ya, las, Kak. Jak, jak, buat, buat, buat. Ya. Pakai kan lo. Ya. Itu kan, ya. Oh, dong, ini dia kan jago tuh, waktu cuma pekak, pekak. Oh, aten pekak tuh, kita nyangkut, nah, dong. Sing enak. Oke, ini jadi walk ini kan. Oke, ini, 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 ini. Ini, ini, jelas, nah. Itu kan dipecat. Atau kematian dan pekatnya. Wéh, coba dengar, orang sing makanya dicapek, ya, kerja. Sing, sing, kabarnya, yang jero kan teman-teman. Oh, ada mesti jero-jero kayak ini. Ini pekak kayak anak kematian, ini anten aja dia. Wéh, wah, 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 wah. Rasa malu, kelawan-lawannya, yo. Sing tadi bener itu, saya satu masuk jero kan gelah. Tenang nih, maka Yo. prasida rauh betul. Tur maning sampun kasiaga yang Palungguh Cokor Déwa, nganinin indik pamargi-pamargi ring sajeroning ngamel jagat. Oh, kéto masih ini. Kapertama pastika suksmaning sajeroning kayun. Duaning salawas ning sikin gelah ading gelah saja pasti kelakuan ayah. Lalu, né mirip suba panengané. Kuwi kati bawa sing gelah kawan. Iya dicoba. Bakal aja laku pulang balik ke jagat. Itu masih gelah. Waduh, terus mana saya? Tan lawas. Para kan gelah. Pakai gelah bapa udah tanaman. Bakal ngalih bapa mai. Lakar ngajak bapa. Nak jagat bila cita. Yan kadi asapunika wantah sayuwakti sané kaos Palungguh Cokor Déwa. Wingking titiang punika sareng misan Palungguh Cokor Déwa nénten wénten. Wantah sampun kajatuh karman duk sané alit Palungguh Cokor Déwa. Pungkas Palungguh Cokor Déwa Bagong Istri. Nawegang titiang kadi atur titiang sané nuni. Titiang jagi ngiring anggan Cokor Déwa budal. Kémaon duaning sampun Ida Ratu mendak anggan Cokor Déwa, ledangan titiang nénten ngiring Cokor Déwa, banggiang titiang ngiring titiang medawan. Patah menawi katur titiang sareng ibu Cimandi. Lan titiang menyempet Cokor Déwa. Durus pamargi Palungguh Cokor Déwa. Cai parekan Nyai masih mara pramah masuk aé ing tengah itu. Oh, jelas, oh. Bapa udah milu ke puri nah. Mula sing milu, Bapa. Coba nak lecang ini agak. Iya. Eh, borong, kejap borong. Saja. Kalau kéné, pemidih gelah. Lelakan suruh nasi coba, persiapan kali kemana. Yang bicara Rastiti Bakti, semanggané pamargi Palungguh Cokor Déwa sida margi rahayu. Pamargi Palungguh Cokor Déwa, kang yang bicara ini. Nah, kayak gini, ayo. Bangunan. Iya, saya demen ya, Pak. Asal mapasang ini demen ya, Bu. Kan terus ini kan kekini. Betul, Pak. Iya. Ngiring. Niki sampun kancing ngantos dari kawéntenan ring margi sané sepat. Sané ketiga punika wantah kajagat Soka. Sané katengen kajagat Wilacita punika. Oh. Nganten dari kami jadi nganten tangan dua kemawon. Sampun ngewa sané sayu. Nénten sué tan malawas. Beli jagi lunga ka jagat ini bukan urusan lagi. Nggih, kalian sapunika mangké nénten kasih. Ini baru, ya, ini baru. Nah. Beres, beres. Puniki sampun malih sané masepat. Punika kekaruan wantah mungsi jagat ing jagat Soka Dwipa. Sané kadengar punika wantah mungsi jagat Wilacita. Kémaon, élingang. Asapunapi bisa mangida naki. Sapunika kala ini semayane Déwa sareng. Mangda Déwa kukuh mangda mangda. Niki, niki, niki. Bagong. Ring sapuniki titiang éling, titiang inget. Ritatkala, ritatkala karya ngundang inggih. Bebangkit. Wénten tergambar nika Semara. Mangkin kan berpisah gitu. Mane ribuan singkel dulu. Oke, Bagus. Ya, kakak musik. Boleh, Bang, boleh, Bagus. Bagus. Mangkin kan pisah pusaran tuh, Bagus. Diolah niki margi ngeloda. Oke, niki margi ke bebas. Dengan yang niki ke banyak dia. Tinggal pilih. Yang mriki ngalih kanginan. Alih, mangan kurawit. So, itu. Mangda nénten gelisah mriki urus Maria. Sakadi wacanan beli désa déwa. Udah titiang wis berjualan. Sampun beli semanan saya. Titiang senaga nagingin. Santian titiang nagingin. Wacanan aji titiang. Sampun beli suwe. Duruh malih titiang mriki kesini. Sané mangkin titiang Sampunang setia. Beli tanah. Belum kan sih. Sama nak jegég. Wih, kantin lembang ya, sing mat-mat. Sing mat-mat, sing joget itu nak istri kayu gelah. Yén nawang selantang kemari ada lurah. Sing seger. Ora ya, ora ya. Bener bumi lén ceritanya. Bumi ngajak lén. Oke, semua kanya. Tetapi nak mula kénten ciri khas yang mula kénten. Kenapa dia ajak pragina nak jalan baju kénten? Ini kita ada jalan baju? Tapi nih kau. Ah, kénten. Pun maksudnya, biarkan kan boleh latihan. Jangan awang, pun kejeng batas dia awang. Apa boleh? Tepuk tangan demen buat penabuh. Ampura wau kénten, kénten wis kidik kénten di jalan kadung mas bubuh. Penabuh lambat kidik rauh tetapi. Kan kata orang Medan ya. Medan kan? Banjaran. Rokok. Yén kénten ngaku rokok, tiang raga. Yén makta rokok, tiang ngaku kulit korek. Mriki keseran rokok ini. Tawang pun kekate. Aduh, di kéné-kéné ya udang tiban hadir, tiang dan mana mriki. Kasué ada penyeruan yang prianya, dumun. Ya, ya, nyaman, ya, laku. Bareng pun sahabat yang jero aja lah. Jero. Dah video pediang panganten tiang singa. Tiang kan belum sirap-sirap kumpul beli tiang. Dong, di benang jani deh. Jani nak bajang ada anu. Yén sing bisa bersaing, jak kalah, tertinggal. Maka dari itu manfaatkan sosial media. Oh, raga jani yén pidan lu mai ngajang paras, paham gitu. Macam dari rumah, kalau yén mau kajang masuk ke puri medahan, mana sih? Para kekalian aja ingat kan dong, mau sebut. sira dadosé mangkin, tidak nambah ada. Jero sira. Eh, jero, jero. Ada semua berkata, "Wah, udah memuat jaga itu. Wah, anjing, ada, wah, anu, japlung." Ya, gedé di kamu. Seriat, seriut, seriat, seriut, gitu. Baru bangun rapuh. Pau kenjel pelintang. Makanya aja orang kita maju pelintang. Maju pelintang. Keng, setan. Jadi sing isi lintang. Lintang, lintang nyata, ayo mana dini ngoyong lintang. Aduh, itu pengalaman luar biasa. Mungkin ini mau mengeladoran namanya. Nah, ini yang sakit saja, terus yang namanya kan malah mau berani. Gitu. Aduh, ada masih tega aja. Apa HP? HP roh. Jeng, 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 gitu, yang awal, aduh, kayaknya awak umur, datang-datang malah raga gaé, kayaknya dia bikin gaé, cucu kan ibu. Dia padahal lah cucu dua, kalau kita mau baca. Ya, ya, kan? Orang jegég sambil ngecebek. Pengerti ya, Pak? Awal aja, Pak, sentimen. Jebek, jegég, Pak, tuh kesipah, cangkem, Pak. Jegég. Berarti saya percaya dia jadi bahan jegég. Anggo jadi itu. Hanya jegég, hanya kelaro. Yang penting kan yang maan rezeki ngayal. Makanya, Bu, yén pikir-pikir raga bajang serba susah. Susah kéngkén. Budi jani raga nganten. Ketepuk kok berat ya. Bapak SMA. Baru pulang nganten bapak itu jenengnya. Buat anu, ecak-ecok bukan. Setan kan. Ngeling kok. Gusti Ayu. Kéngkén, oh, jani. Apa kesepakatan? Ternyata berat tangannya. Tuh, pantek nih gue ngalengan. Saya lupa anaknya apa kan itik. Kéngkén apa cinta? Oh, jani sebab gue cinta pantek jani. Halo, kadang kenapa nak, kadang benar. Dong pukul. Ngayah ben bak tumpeng bangun tumpeng ngomong ke bisa kok, kadang sebab ke ngaku. Kenapa nak ini lagi nono, kadang bapaknya lagi nono. Berubah ini dari nyonya, nyonya punya. Sekarang bapaknya jangan anak lagi nono. Duh, berat. Ada apa berat, ada pandang berat, ada kurang berat. Orang ini berat, saya dulu gitu. Makanya sok nganten, kuatkan pondasimu. Alih gaé, pengelak tabung, pangare jemah-jemah, kaya mimpi sago. Masih kéné limo lek atié. Ngambilin soték, ngidih. Atau kayak gua kan sok cedek pasal jam. Udah tuh sing dipetain men bungut, ya kan. Kéné mau ngalih. Udah kalian anak lu jenik, sing gitu. Koordinasi. Yén panak cenik, peras nyonyo. Yang dipisah. Liuné bang liang botol. Yén sing ngidang beli susu ya nyonyo peras. Orang boken aku apa hijau. Nih yang kalau mau gaé mahal yang beli susu. Nih cucu ngemeng puna. Begitu nih kéné syaratnya susu koordinasi. Bekal meneng alih gaé, metalang, bulik dah metalang. Kata aku benang. Bodoh apa jadi metalang. Kéngkén lu masih mekat metalang, betul aja metalang. Ada nyenak alung ngempu ke dengi. Berat dan itu ada yang mekat. Kita bosan. Aduh, yang sama apa tuh? Nah, bener gaé, tidak ngalih gaé. Agak aku nak matua, nak koordinasi. Aduh, gitu masih. Sing dadi nganggap mantu, nganggap anak. Mémé nak kakano nah, gaé anu nek ini contoh. Oh, lu. Sing ada berat. Ini paling berat itu. Ajak kurang berat sebenarnya. Seken nih. Kan tanah ngeleng tadi bang susu. Tadi ya nyonyo keras. Mu kurang ada bang nyonyo. Lah, bisa turun aja nyonyo. Dan bertemu aja. Tadi nak ngalir-ngalir nyonyo bisa doang. Aduh, berat gaé. Makanya sih, dia ngelah nak alih. Ada yang belas yang ada. Udah bangun dong, ada. Kurangnya bebang banget. Sing ngalih bisa doang. Gaé. Nah, gitu sebenarnya. Jangan, jangan, kasih bagi pengantin. Di samping itu aja. Yén sing iraga bisa di pisaga, lakar upet mémé ngoyong-ngoyong, rumah upet. Dan tiang kéné, boleh ya, upet. Nah, ngoyong di puri, kemarin. Nyatu pun sorot gedé. Ini ada keluarga besar. Gedé, awakné gedé-gedé, tangané gedé-gedé. Aku tapi cening, ya beres. Tidak, tidak. Ini saja gitu. Gua kan bagian sibuk, ngoyong-ngoyong. Nah, awak béndang ja mulih, mapamit mulih di puri. Awak jangan begini. Kental pasti. Bila mana terus, udah mati. Siapa namanya? Hah? Rafa. Sayang, Bapak mriki. Mriki. Mama nih, Mama nitip nggih. Oh, Bapak megaé. Nah, mangkin Mama nitip, ya, Bang, Bapak anu merapi Mama nggih. Yén saget gelem niku, Bang, Mama telepon nggih. Makasih, sayang. Yén ora gelem, aduh, jangan mulung. Maka Cina, nah, oh, sayang gitu. Mas, apa nih? Nah, gitu. Aja tiang iki mula rajin. Madripta yatra demen. Makelip ka pura-pura satayan demen. Oh, beli budal ring Belawan. Belum nginep itu Belawan. Dan percaya, oh, Belawan dekat di Bungut. Mula harus gitu. Mula harus gitu, kan gue berjalan gitu. Yén mula nanak pasti agung. Sing ajin dan dua. Nyalian. Orang-orang pada nyalian. Waktu ngelangi. Pas mara di bunian nén satuané, jani jaga klungkung meli séla. Yang dua sendiri bukan dia, orang-orang séla. Klungkung jalan mula lantas satuané. Selamatkan diri. Ya. Jeneng ayu, ayu belong jegég, mas mirah aji tuang kota. Ah, aji, napi karyana? Uga mabasa. Énték, aji, nggih. Yén ulun baong. Kokoan, aji, nggih. Aji biasa bondok bayuné, bareng aji di désa yén ulun baong. Jangan di désa. Béngsek kagak ingkang kepakai, yén mula yén cening lega, rama. Nggih, nggih, lega, tiang anak lega kan nggih, tiang nggih. Apa? Bagian mesra tenang, sih. Bawén matakon, kenapa kau sayang né? Né kira-kira tali jangkar kapan ini, Bu? Yén perang. Uli tembok keduur, makaput emas ngicling. Kéto né sayang ati kapan ini, Bu? Apa jeneng buangan? Tapi yén indik pangangge, jak ati rasa mambruk, ya. Benar. Apa né melang-melang, kan kecawet yang songket. Soalnya bisa dadi kacang saur, ya. Tadi bisa dadi kacang saur. Ini as-as menang. Tadi Yuli saya, ya, nggih, ajeng-ajengan tadi. Ya. Dong, kalau bisa ngorang, apa ben kurang? Ya, wantah kan sangkaning pangangge. Boya sangkaning ajeng-ajengan renang kena tiang lagi. Kenapa? Ya, ya, ya. Jadi, orang meraga kan cucu. Ada ngelah cucu, ada pengalaman, ada pengalaman tuh. Dia kéngkén nih. Aku udah mayusan dia nih. Lén seseret cening nyatu kapin nang tua. Uli di kijap cening suba cawang. Né kal ada kena bakal masomah, bakal ngalih nak mandi, dot majangkut jani. Ya, pidan cening, aduh, masih ngalih nak mandi, saya kan ada aji mangkeng-mangkeng, ya. Aji sing anti sing ngoncing. Gas pidan, gas ini. Aji ngenyek itu, oh, aji. Yén menyanyi biasa, aji tugas cening, cening, nyek aji ini, mau lele di bangkian aji. Dia kan sing menjawab, Gas. Sing menjawab tugas tuh. Ini cening, iya, ingat. Dong, yén jani upama nyek aji kéngkén. Bisa. Bisa lele kan selak gembrongnya. Saja ya. Yén ada ingat bakal masomahan alih madan gegelan. Né pepadang atau panjak kan alih tinggal orang kita aji, aji bakal ngaku salah. Boleh kita, boleh kita mungkin aji. Ngekelan nih, udah kelan nih. Mending dan seto sakan cening, ai cening konen siap nih, hebat aji deh. Kéngkén dadi lagi semayang aji jadi ya. Tujuan aji deh, ada anggia. Nanti dadi penyeruan oleh tetap pada waktu ini tang kéngkén. Ingat aji kita tujuan aji ini tang sida aja aji mana. Kuasa nguasa ini jangan sok kedua. Mana kan kita ya, apa ini dan bagus. Kéngkén. Jebak léaké. Pas malam gedé sang sesuatu aja. Apa ketangkih mau nguruk tadi rasa jadi pas-pas. Itu yang saya lagi. Wah, sayang, udah jebak. Gimana sengkalo? Sengkalo, sengkalo aji né. Aji Betara né. Betara apa? Korupsi né. Aji Betara. Bener. Oke. Ulang ada yang ngomong ngrengeng-ngrengeng. Ulian aji korupsi, uli. Kadén tiang yang ngelah jalan aji dari pengabdi, ulian kepica aji, sida berangkatan tugas aji rayu. Duh, gini. Benar, berarti malam Samsun yang mengenai-ngenai cepat-cepat mudik. Duh, ulian aji korupsi yang gue tiang. Kanti cepat, cepat, cepat. Lah, kadén tiang pendingin, ngopi tiang aji. Yang sing kita mundur, halo, mate. Ija cang tiang muang tiang. Jengah aji. Jengah aji. Sing jauh Betara, jengah ulian menjengah mencini. Jani bangsa pit. Ayo, lanjut. Pang majalan jengah basang aji. Cening bakal angguin baji jani. Bakal payas aji. Sing perlu. Yang perlu masalah. Payas, sing perlu. Sing jaga salon né. Hah? Isin tangkilane bakal kedok ngaji. Angon mayas né, Dewa. Isin tangkil aji né. Oh. Basa toke, pikul, kacuan. Suud. Pang sida kanti macem nyén bakal turutan. Anak mangkin pang sekala kan agung bila cita ni bakal madé ayan ke sopan itu. Oh, pada kenapa ni? Niki penapian tiang raos aja nih. Nggih, yén jati sampun sepalan iraga macelebang. Nah. Aji jelék, tiang, Pak. Tiang jelék, aji masih dengar. Nah, jani lan sapian jani. Ngiring. Sekarang pacar aja, jelék bakal payas lagi. Nggih. Otak. Ngiring. Jadi yang pakai. Terus mapayas tinggal apa? Cabang tanah jagung. Nah. Kok ate kok di jagat milik kita bakal main, jadi Ini ngarep kamu. Otak. Ngiring. Pang kéné ngelah panah, pang sekata saéka, marlega bayuné, sing cari panjak di Keramas. Jeprapat metunggal. Nah, mesti apa? Orang batis perot. Uli di babakan hanya orang batis perot masih mabuk-mabuk. Ya, kong. Nih. Apa, Kang? Wih, antusias penonton. Yang ya hebat. Tumben yang aya di Keramas. Yén sing ada Pak Ruwet, Pak Rawet, dados dalang. Dan yang idang ayah. Wih, Dul, ngayahnya ke Keramas. Bang, weh, weh. Jak jawat ngayah kemudian ya, orang itu jak, nya. Kamu Pak Rawet, orang. Artinya mewah. Weh, masih. Nah, maka tiang beli taruh, penguning itu dani pang tan cek. Wah, gunung dija aja kapak-kapak ngayah. Pang tan kénten, tiang beli taruh. Wénten, driki wénten. Karya Agung, titiang saking taruh ngayah, Keramas. Di taruh wénten para wisata Lembu Putih. Gajah. Oh. Énten promosi kidang iki. Bénjangan Ida Dané wénten saking driki ka taruh. Pacang kayun negain gajah. Gratis. Samian satak wénten. Ya gratis negain gajah, gajah. Boleh nang banyak. Tiang pawang. Tiang kan mau potong gajah tiang. Tapi kita di pawang nak terus mau potong gajah. Wang kéné, wang itu harus. Mau. Mau petang bumi mau. Ajak, ajak ngayah. Adi irit san. Irit. Tawangé ci gelem-gelem. Betul. Nggih, Om Swastiastu, semeton titiang ring Keramas, sapunapi gatra becik? Wih, uling pidan kadén kar ngadegang karyané, kar nabdabang karyané, nu antusiasnya semangat untuk apa? Demi Keramas yang tercinta. Ci sing nawang. Keramas itu terkenal dengan adanya apa? Wah, yén pidan. Lha ya pidan jani. Jani. Oh. Arja. Arja. Wayah. Makané dini tawang ci. Oke. Makejang sarwa lantang. Nganutin Kéné aja. Sarwa nantang kan? Buktiné apa? Apa bukti? Taring kudang méter né. Uli Dajo kat no sambil aku gendé karjo sekarang kat no. Ngaé taring uli Dajo ngantos telot. Oh, gitu. Bagia nang cing. Apa, Bang? Yén di Taro makarya paling muni-muni bagia. Oh, yén jani? Baik, tegah-tegah né. Ngaé bagia tegah-tegah. Dong sing yang saya tegah. Lanang kan tegah né. Oh, tapi gini dulu. Oke. Jak mula tuak sebenarnya. Oke. Iraga ngayah dramané kan, nak calon ngayah né. Oh. Calon ngayah. Calon itu maksud. Calon ngayah di dalam puri né. Daunnya kan bukan gitu. Kéwala dua kali tongos mau payas. Oke. Wah, apotek. Yén di nyakitan sirah, tujuh nengok langsung beli obat. Seker, seker mau. Jangan, marah nyemak. Asal né, ada di luar pura dalam, bawa semua né. Ya mula nembang itu ngono. Mula nak suba didesain. Oh. Didesain kongkong itu apotek ada. Nggih. Jalan mabakti ada. Breri, breri ada. Nggih, breri. Dini dangine, karena ada. Oh, lengkap ini. Sangkan ci Dajo majeng di Kramas. Nggih. Apa kita sing ada? Hah? Apa kita sing ada ini? Maksudnya apa maksudnya? Dong Dajo majeng di Kramas, apa kita sing ada? BRI ada. BRI ada. Pasar ada. Oh. Yang di pekan apa ada? Apa ada? Apa ada di pekan? Beli nasi di pekan. Oh. Beli apa di pekan? Yén mabakti di pura. Nenek malu. Oke. Kéné nang. Mara pragina lingsir-lingsir tawang ci. Oke. Mau belanja di apotek, apa beli tawang ci? Apa? Formalin. Wadah. Cicak. Pengawet. Tapi yén kerja lingsir-lingsir ini onyang kangen jak drama. Oke. Artinya iraga nyidang ngayah jani ulian apa? Ulian Pemda Kabupaten Gianyar, Dinas Kebudayaan nyidang membangun drama, uling pidan kadén sing nyidang membangun drama. Yén kabupaten yang lain belum tentu bisa seperti ini. Gianyar memang luar biasa mengayomi seniman-seniman yang ada di kabupaten, khususnya di bidang drama gong. Apalagi cang generasi muda. Jadi sing nawang ada cang. Cici mau kenalan, Ci? Jadi. Aja ida dané ini. Bocah aku di Taro, Cak. Itu, Ci. Di Taro? Di Taro. Oh. Oh, kasih Ci mau karya main taring bawa-bawa, oh, kasih tiba tampiasan. Dora. Dora anak kono sedih. Sedih ngosek. Ci nak jelema sugih, tapi ngaku lacur. Begitu. Nah, irit itu apa pangkal kekayaan? Oh, irit. Mon. Aturan bedik, tunas gedé. Tuh, batis ci tatu. Banyak. Kadang cang hanya ngen tai ci ring bumi. Makanya yén jani ci cang urin ci. Oke. Yén ini nak pentas drama gong. Oh. Sing, apa, sing sendratari, sendratari ben kuang. Ini pementas drama gong, ini sing sendratari Mahabharata. Oke, maksudnya. Lek-lek ci dadi Sengkuni terus. Nih, ci apa sakit cangé? Nih, cai jangan masuk gor itu benar. Itu. Makanya jadi pang ida dané saha uninga déwék titiang perkenalkan diri, orang tak kenal maka tak sayang. Oh, gitu. Wasta titiang Germong BSC. Bukan cuma. Nih, Germong. Germong. Ger, generasi lawang muda, mong, menghibur masyarakat dari kalangan atas dan kalangan bawah. Misi BSC. Mata uang Cina. BSC itu? Yén. Yén. Yén ada ngalih, yén ada ubah. BSC itu bungut silapin cing. Ya, belakang hati, gini. Gini, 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 gini. Oke, gini. Cang biasa, dia mau jalan, gini. Ini salah. Ini si sakit. Coba biasa jalan. Engké, apa? Cang pikiran. Apa pikir, Ci? Pembakat besi dan waktu. Hah? Cang berpikir. Apa pikir, Ci? Terus cang bilang terus berpikir. Yén di pembakat, kong saya ngabot tajan dokén, wis neken murah. Muci uling pidan memarakan diri di karang kepatihan. Oh, uling pidan, kadang uli baton watan tepak. Uli baton watan tepak. Uli tepak watan waton. Itu maksudnya. Cek kok betul celemo sih. Deh, puri daunnya bang bisa raga matur song sing basa. Puri daunnya dini apa? Bobos lading jalan kéngkén. Cék. Iraga kan alén ngibur nih. Yén mau matur ke puri, lé. Nggih. Ngibur iraga. Lé. Lé. Bahasa kéngkén dadi orang. Dogén mamisuh, masan ayu-ayu. Nak sija kéné Ratu. Hah? Bang selamat iraga ngayah. Ya selamat sing jangan. Ya nak lama apa nih? Makanya, lunas, Cék. Makanya ya ci dadi lema ada pemerih. Cang murid ci. Umur ci kan pengajian wayang. Oh. Ci ngelah kurenan kondén. Oh. Yén dini ci di Keramas ngalih kurenan, pilih ci ngalih kurenan, da ngalih kurenan ané umur 28 atau 30. Wah, ané alih ci umur 80. Yé, cara jani pang idang iraga mayadnya pang menguntungkan malu. Pang idang ci napung. Oh. Pertama, oh, ci kan ngalih kurenan umur 80. Jani ci ngantén, oh, ngundang timpal. Oh. Ngundang nyama, maan pis, maan amplop, maan baas, maan nyuh, ngundang banjar. Begitu bin kuané, bin ci maan pis, maan patus. Mati kira-kira. Kamu apa, Ci? Ini kan menguntungkan tuh. Makanya jadi hitungan ci kan nih. Oh, pemerih ada kéné, kéné cara. Oke. Saya nggak ada, yuk. Nah, yang penting kan pembakat kan wis diurahi, kulit tidak. Terus kéné kaman. Oh, tadi suruh pesan, kaman kan? Adinya, padahal ya, ya benar, ketemu. Iya, iya. Dah, bang, bang, gitu. Wih. Adi tu hotel bintang tiga, berdikah. Ternyata kéné hotel di Keramas. Ya, taring ada. Oh, cang lah bos beda ini. Iya. I Purnama ada ini selem tuh, itu. Purnama selem. Eh, bos. Sana nak barang kera apa Purnama? Ih, bos cangé tuh. Sabilang nanti ketara ngomong, kabar ci wong sehat, main boleh kita cek terus kebalik. Engké lah. Yén majalan, bentut apa dong majalan. Enak. Pura nak cek nawang, mau telepon yang, nah, gini, iki coba ci. Oh. Sing masikat aja. Sapi. Karpet itu mau sapi masikat. Masikat. Oh, nah, nah, nah. Jadi gini, nah. Ini jadi gimana? Mesti murah, belas ini. Yang berikutnya saya tukar-tukar. Surah. Surah. Dek. Ya. Telah memegang sekarang bang ini. Nggih, nggih. Bang, bang. Ampun, nggih. Niki tiang udah kena sebet. Dia atuh, dia atuh, dia atuh, oke. Tiang sebet. Apa sebet itu? Para kan atuh, kamu. Mungkin ada tidak? Serempet motor mati. Dia kira bypass bonek. Kan yang ini. Oke, itu, itu, itu. Lari, bukan. Dia kan yang aja. Weh, awak punya. Oh, sampai, oh, oh, barang-barang, dia nilai, artinya, nanti kita ada di pulang, ada di Oke, nah. Nah, ada yang depan dia, nih. Dia harus lewat. Batis jangan luung. Yén nyamuk rumah sakit apa? Wéh, ci malu dini, urusané ci kampil. Tuh, taruhnya anak muluk-muluk. Sing kita sing bakal. Inggih. Bunga pis. Liu. 10.000, 20, 30. Ini sudah. Biasanya calon-calon pejati itu ya. Oh, ya, sama pejati mau. Memang. Kéné sareng Ida Betara, méh, engkén Ida mau belanja. Banyaknya lima kalian, banyaknya. Sanak, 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 Bapak. Kilo apa? Dua kali. Ah, mantap, Bapak. Bin. Kira so. Bukan hasil. Klining-klining sarincana. Bencana so. Jadi, perlu sisané. Nu benar sisa. Cang, Bang. Cuma, cuma roras. Apa, Pak? Cek. Oh. Cang roras. Hah. Dua asa. Dua asa. Yang es. Aé, ada sakit man dua roras tadi. Bangunnya, Bang. Nu dua asa. Né cang sing, Man. Né. Aduh, sakit tuh batis dia. Bikin. Adi bisa sakit, ilah-ilah aku nih. Aduh, sakit jani tan kena kan. Aduh, ngapura tuh sakit yang niki bisa nganggur tuh. Tangannya cocok tuh. Sampai sana. Ya. Dua pebes lah, dong. Satu sakit gitu lah. Sakit saja. Nah, cai, cai. Oh, ya, ada yang ada. Dul, inget ci pidan. Oke. Ci kan nu cenik jak cang. Mau balik drama. Pidan parek cenik kan nyén idola. Idola. Idada. Foto. Foto. Kéto parekné. Iya. Kan onyang mau mati. Mau mati. Nah, ini sing mati. Sing mau. Engkén, Cung. Pidan parek mulai dadam, dolar, petruk. Iya, contoh. Nah. Nggih. Kunci dari parek mulai dari memang mati. Ya, dia kan nyelidiki Petruk, Petruk kan hidup. Dia nyelidiki dolar. Ci bener mati. Cang mati. Hah? Ci kalau mati. Ah, sekolah mati. Oke. Jani raga ajak nih arisan. Arisan? Oh, bangun untung lah. Ini nak tarik itu kayu tarik. Yang nih arisan. Arisan jago. Yang nih arisan. Arisan apa? Arisan perusahaan. Ah. Cang, cang jago. Cang dulu. Cang dulu. Cang dulu. Cang jago. Arisan wes. Kau, dina busana. Wah, kau keman. Parah. Saput. Parah. Besar. Parah. Caro. Ya, parah. Gitu. Nah, nah, nah. Aduh. Apa nih? Oh, kita, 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 kita. Aduh, aduh. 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 Ipracep ya caplok parek. Aduh, kadén cang, kadén cang sai saja sakit. Cocok, cocok. Mas, Mas. Yang benar kan gelang medal, libur mati kan. Nih, makin karya apa? Memungkah, ngenteg linggih, nampung. Dari apa nampung? Kayak mana panggil saja. Jangan ada saja. Yul, ya. Sekalian buat ini. Wah, tiang beliung lah. Nah, begini. Oh, nyasar. Oh, nyasar. Nengok nyasar. Lapor yang gendeng. Liu tiang lah. Siapa kan? Jak pang mengenang suatu nostalgia drama gong zamannya 76, ya, 76 itu. Oh, ini gending zaman dulu dah kita lestarikan. Kan jok gitu. Iya, iya, sing ada pidan, kok kapan ada jani. Betul. Makanya kita jangan lupa kepada ada pidan. Gitu. Biarpun kuno ya, sing ada kuno, sing ada nih baru. Berarti gendingnya kan di zaman 76 tuh. Oh. Kencang mana hidup sampai itu. Ada misi gini deh, Bu. Minggu Redite, malam minggu, ada lagi. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan. Sumawang. Nah, tahun 76 lagi. Itu dikenal di Sumawang. Sumawang. Sumawang orang kenalan. Sebenarnya bos Igis tuh. Urusan sakit ya. Uli di tenas ke di batas sakit ingat ngigal kaki. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jadi cinta. Cinta yang lama ke dalam laut, laut meluap. Mati onyaman. Oh, iya. Adi mati onya ini lagi. Mama ini gitu. Iya. Dia meluap. Anu pasih, pasih apa dan lone ini. Ini meluap tuh onya mati, onya apa mati. Saya nggak tahu terjadi tsunami dia ya. Laut meluap, cinta pun anyut, kayak gitu. Pas Igis tuh. Oh, cinta ya, anu. Ada yang mati, oh, ya. Jatuh cinta, ayo tantang, lama, ayo bang, mati aku, ayo pulang pergi, ayo gigit jari, ayo ringkih. Mungkin ya. Ri, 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 kemari, P, P, E, U, E, campur. Cina sing ana lah orang I, I, Bandul nyek, nyek tai. Sore, sore, rembulan. Deng, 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 deng. Yen ditawang, so ati, ati. Rene, rene, kok bareng, ojo dulu, ojo dulu, rame, rame. Gagah asal saka dhewe. Ojo nganggep iku tambane opo. Ojo ngomong, Mas. Ojo ngomong. Gagah janji, Mas. Aku ngomong. Lawan sih artinya tuh. Dengan dok, Mas. Artinya dok ya. Drama apa balik? Tapi sebenarnya onyang pecinta drama lingsir-lingsir nih, Bu. Menang drama. Sing ada sing macam-macam bocah. Wah, ngengket. Ih, ini kan bajang sih. Aduh, bajunya udah baju baru apa? Warna coklat. Aduh, yen coklat tuh kayak identik dengan hari kasih sayang. Tetapi, Valentine. Hah? Valentine. Valentine. Hai, baju coklat, kupu-kupu terbang melayang-layang. Artinya, I love you, sayang. Hai, ada yang cantik juga gitu. Jawa, Bu. Apa Jawa? Betutu mau bahasa tomat. I love you so much. Bocah kene mau bunyi sih. Nih. Ci GR kok. Ini kan harapan saya. Oke. Tidak salah manusia itu berharap nyak, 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 sing, nyak, konten, nyak. Yang pentingnya, iya, pentingnya. Intinya aku berusaha. Itu. Apalagi cara ngiring dana. Oh, tuh harapannya gitu. Oh, apalagi ngiring dana. Nih, Bung, lah penyakit delapan kurang satu, tujuh. Nu sing ngidang lincak-lincak. Mara lekap lan dubi dari bengong ngidang ke tembok. Biar dagang nih, Pun. Nggih. Mungkin to, Pun. Pamekas. Nggih. Yes. Yang hilang tangkil aja aja hilang. Mungkin tangkil. Aman lah dot nganten benang jam ini. Mangkin tuh kaya nih. Pang sing lah ngerayu nak lo. Nggih. Pang sing suaka, pang sing ngomong. Pang nak lo penyak lah. Aku yakin. Berarti durung madué ketakon. Sing. Sing lah tunang, sing lah tunangan itu. Sing. Ini caranya jadi. Ini ya. Cantik, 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 cantik. Nah, oke. Ini laris. Ya, ini tunangan. Nah, kuno, kuno. Nah. Laris. Ampun, kenyang-kenyang lagi. Mana lagi? Ida ya, nak. Dia cuma dia lagi. Tolong dia raos. Yén kéné nyaranya orang jenengé marep kén aji. Ini pada kalidih nih. Mirip penganggo beli cek. Oh, baru di. Nah, yén penganggo nu baru mirip bekel dompet apa beliau. Kali aja, kali aja. Nu liu masih mun apa jadi kelaga idih nih. Yén. Aji kan ngebikin. Bener. Ah, penggelis lagi mau gue. Jangan makan. Oh, kena jenenge kang anden jadi. Nih, nih mula nih aji, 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 nih ajak, ajak, aji boleh. Men bang lah tunangan. Sing lah tunangan. Oh, sing lah tunangan yang ngajak nganten. Aji kan nikah nih. Kayaknya teh. Mana bicaranya? Konten titiang ada berayu nak lo, konten meswarga, pernah lo nanya ajak yang sudah di pinggir jalan, ceng mesti sudah. Oh, kena jenenge pang sing bener kanti kewah ngelemas sing. Anak lo, pang nak lo bakat jangkut kang ukuran lengis tolet, lengis pekakas, lengis pengasih, anggon jadi. Aji itu berikan. Ning, apa buin aji ngelak anak cening nu kena hukum? Apa né ada di keneh ajiné mula kasida baan aji ukudan cening? Nah, jadi ning. Baan aji kertoh aji ukudan cening. Yén kok kéné cekcok masih lunas. Sitok. Nah, apa né ada di ukudan aji itu kertoh dengan yang. Nah, ija pang keneh cening ngaji ukudan aji. Nah, ci paradan cai pinaka saksi, mula jani kaleman panak kena pekakas. Laris. Nah, sekarang lagi. Sakit. Oh, rasan ci sakit. Yén cai ngrasang sakit, maka cina ci ngelah pangrasa. Ngelah pangundika, ngelah ci kena. Wah, ancam pangidian ci kinukudan bapa. Kang ngalih somah ampun kelajak ci panas teh, kajangkut ci dan lemah. Idih pekakas lengis pengasih-asih cai. Mirip cai inget kén iban cai. Cai lekad ka mercapada. Ida Sang Hyang Manumadi. Suba mapicak guna, micak pekakas di ukudan cai. Dadi sing to laksanan cai, sing to keneh cai. Nih, begini. Dia mengatakan lagi. Aku udah aja dia otak, ya. Wah, ukut cai kan banyak bapa. Tapi dia kan orang ini. Benar. Di benang hijau kan di sayang mana? Ini. cai nagatang bapa sing sayang kéné kén cai kéto. Rang jadi bébék kena. Kena kan kolon siangon menahan. Kadi cai kena apa jani nu barak lekad cai, lekad sing mémén cai, kali ini ci mati ké mémén cai. Bapa jadi mémén cai lo, menting-menting cai pang gelih bukan jani, pang sida bakat bapa, yasa kéting bapa kéné kuda cai. Tekane buka kéné kok inah cai kéné kuda cai. Nanti, ya, nanti masih saya ke dia. Tutup dengan jadi penting. Oké, kéto. Oh, yén sing bener sayang memang ci pakakas, ci kal magedi beli dini kéto. Apa yang saya lihat ini? Hah? Ya berangkat. Lah, mending mana? Apa bukan ada kena ci pengidih ci kal magedi beli di karang kepatihan. Yén kéné tingkah ci. Jelas. Yang magedi ci beli dini. Ya. Yén budaya bapa kén kéné tingkah laksanan ci né. Di suba kelih ci buka jadi. Nu cenik ci nu barang. Lingga pang bener di. Eh, jangan kau. Jangan kau banding dengan orang tuamu. Kau alpaka orang tua. Jadi antam. Saya kita nak. Kan kita yang berangkat. Kéné. Oh, di suba gedé lengen ciné, parus sangkian ci nagih sida ngantem bapa kéto. Wéh, yén begini nyajan san, nyajan san ci makedeh kén bukan bapa, makedeh ci mararama kén bukan bapa. Jelas begini cai. Ya, baik, baik, sama. Punapi tiang mangkin Gusti Patih. Kéngkén. Sira sané patut pilih titiang, kéweh titiang niki. Titiang bakti kenangan Gusti, niki ring Karang Kepatihan. Dalam titiang bakti ring Gusti Ngurah. Bener ngerasang kéweh kena ciné mapan cai uli cerik empu pianak kena. Jadi kéné nah. Yén ci nu sayang kén gustin ciné kén panak kena. Ngiring. Yén ci sayang kén bener suba tua ada dini di Karang Kepatihan, bener ngiring. Cai jani milih to. Mangkin-mangkin dumun Gusti. Napi mawinan titiang sareng kalih titiang sayang wénten diaturang sampé duwé titiang niki nunas ajengan di kelih puniki. Bénjang pungkuran ring margi sira uning. Rasta mati. Dané Gusti Ngurah sira sané ngendikang niki ring Karang Kepatihan mangda wénten nang makta. Nang bangkéné mriki. Kéweh ya. Oh. Ya. Di suba keneh-kenehan bener. Misi buka rasa perasaan ciné. Mapan ci uli cerik empu gustin ciné. Jadi kéné nah. Yén pemula kéné baktin ciné, ngiring gustin ciné. Melang-melang cai ngiring jani. Pét mula laku pajalan ya kanti kuplak kapét nemasing ya sengkala. Mati. Bangkéné apa main atau Karang Kepatihan. Mapan sing ada nak lén kalau orang ngelah panak, bener ngelah panak ya. Kéné sapunika, oh, telepon jangan Gusti titiang pamit. Nama, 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 jalan sih. Ada yang ci mukung penonton. Wah. Wéh, engké, ada yang aneh ci. Cak paman matur pada kelingan ada ci kali nama jatuh. Cak. Mun. Pincang sih, keluar, keluar. Yén cara Gusti Ngurah yang nasipan pecah kita mopok. Ais. Betul. Isu kita nih sih. Ah. Ih, doh. Maka Ih, gas, gas kasanga kan ya, ogoh-ogoh. Ogoh-ogoh itu kan bau bakar di Kramas. Berarti nu, eh. Kencang sih. Ingat ya, padahal ini drama, sing film kartun, Doraemon, no. Sing. Oke. Bapak Profesor Doktor Sugito. Nih, Bapak Profesor Sugito. Tapi mati kan. Dokter, cang mantri, ci pasien. Oke, swastiastu, Pak Prof. Sehat. Harinya keju. Berarti tolih bermata. Berarti tolih bermata. Yén mirib matané sing ketampi, sing konang, ban sing rasan, mata kén petake, matang batis. Aduh, matang batis sama. Dong magenep sen ban sing nyatuang. Dadi balian pengeng, dadi bendésa, dadi dosén, dadi profesor. Jeg makejang sama, makejang mau si profesor bener. Oh, jadi dadi Patih Agung. Patih Agung, Patih. Patih Agung udah wajib. Untung nih, isin. Oke, maksudnya. Coba nih, Bang Wong nih. Hah? Aji, kita plek bisa gue. Hah? Ini berjalan Patih Agung. Kawan sih, lihat itu berjalan Patih Agung. Apa? Oh, jangan orang kayak jangan lagi. Oh, mula kénten pajalan Patih Agung, eh. Wong jak cara mobil kénten. Kena sini pangkengken. Do madan tandang tangkep tangkis. Yén di drama gong sing ada né madan igel, nih, sing ada né madan solah, wah, matandang, matangkep. Oke. Kena nih di pangkengken, pangcer benjong, kéné pajalan. Aduh, Don, di kéto majalan aja. Asané dini pindah patungé di Sakah. Bayar. Beli satu. Ya. Dia merasa sebong kita tangkis kapan bener. Ya, ada apa nih? Ada, ada. Yang ngiring Gusti Ngurah. Ngiring Gusti Ngurah. Ada Gusti Ngurah. Wah, Ngurah. Ibu apa? Ayo. Ini, Pak. Pakai dulu titiang jago kau riki. Anak mau pakaian selam. Mau buat selam. Mikir cara gedé batang. Iki. Nah, kemudian jadi menabrak ke Dendro satu nenek. Lan mekat, nak ke meja mekat. Napi yang sing jane Karang Kepatihan? Awak ngelah umah, ngelah Karang Kepatihan, rerama, cucu, kok, kok yasin bareng. Aji mangda uning. Titiang nyusuang kan aji titiang. Yén patut ning nalisir aliang mantu seneng temen. Dong titiang nyusuang kan aji titiang. Tapi nek kula-kula mun titiang ngalu. Cak-cak bayang titiang. Kalau makena alih nalung, alih soman, nggih. Ngidih serana, ngidih lengis, ngidih apa ja to. Tolak kanggo kira ramon ja to. Cak-cak yang di raman jeneng kadang murda. Dunia dan luar. Suba kawistara, raosanga raman jenenge, lontar tanpa tulis, lontar majalan dini saka dwipa. Masa yen ribet kabeh panah. Menakan icén. Dengan dengan awak-awak, dengan tua. Nih, kados icén cacak mayang, tulung jangan gerak ya. Yakin, yakin, cacak ini. Nggih. Sekan ketok, eh, nih. Tapi ya, saya tidak penting. Ya. Betul, betul. Yakin itu. Eh? Aji nak patuh sayang kapin pianak, kapin keponakan. Bilih-bilih cening rasa pianak buah basah aji nih. Aduh, pikobet cening kok kéto. Aji nak mula raosanga nglarang madan aji kawisésan, aji garang buyang, aji kuleng apa lilit. Tungkian aji sing wirang kapen cening. Sarana apa kelitih? Jadi, di, jangan, di, Jangan bisa ngomong, pengalo. Pang jeg aluh. Pengalo. Pang sing ngomong. Sing ngomong. Tinggal jangkut. Nyak kena di. Baik, tuh ada dana. Aluh sing liu nyatu kapin cening. Yén idot cening. Yén perah, aku dini di Sukadwipa, nika calon rabiné aku Wira Cita né. Tuh, kekenang cening, lautang. Oh, kénten, Ji. Ya, kénten, dia pamit, Ji, dia lautang. Ini balik banci jodoh. Kemudian cincer kedékné. Dia nunas. Oh, kan nunas masih. Kalau ada masih hitungan patuh kan ada kurenan. Baik, pakai melemasin, pakai budak dia. Oh, gitu. Lah, ci seraneng. Seraneng apa? Lung pilah, yakni lung batu. Pan, pan. Kayak apa? Ini. Baik. Ya, niki. Niki, ya. Dia tunggal kayu, dia tunggal balok, ada ané. Mantan, ya. Apa jadi wira bakal dadi? Sida ban aji bakal ngubah. Jani kelurip bapa. Watek sara gurun bakal puluhan bapa dini. Saksana urip. Saksana. Liun juga kebak suba jangkak. Aduh, liun di sini. Kawan si carana dengan lo. Kalau ada anak lo ninyet teng cai, nido teng cai, jak sabat ya. Jak sabat ya, pasti kau si bakal buka. Dia pasti bakal juara. Eta, otak deh. Pang cawang, pang luwung, kawan sejani. Engkén ci boban. Siap. Ciri. Oi. Wéh, wéh, Bli. Bujang, Bli, naik. Wéh, wéh, bujang, Bli. Bli, bujang, naik. Eh, sekarang kemudian, sendaki nak wani-wani naik. Ya, nak mungkin tidak dua kok, ya, mati, Bli. Setrum kita cang, kok. Oh, siap. Tadi ada dagang buku. Mobil kita. Hei! Apa nih? Ya, kan, oleh ini aja dua mekat, mekat, cendaki ini ngoyong, bang, gitu. Ih, murah. Kemudian murah main. Ada, ada, ada. Punya Mio. Tahu, tahu, dia ngomong itu. Ini gua nunduk kene. Ini ngorta. Sing dadi ngorta-ngorta, kalau ini ngorta, bedah nunduk kene, ini ngorta nih. Sing dadi. Mangda puniki dadi utusane saking jagat Wilacita rauh tangkil ring anggan Cokor Dewa. Maosang Ida Hyang jaga rauh rahina mangkin. Memenang memanding Ida Hyang sapunika. Paman. Inggih. Yen aliang di pailek, dinane ane jani patut diadi. Lakar mamadeg adi ngelah. Sakewala di pelangan jani, dadi kaseh rauh riadi. Birene ada kapialang. Inggih, sampun kemana aduh. Dijajak kuwi malah panggil di tanah Agung, langsung dijajak kuwi. Macam lo, pesan beli pernah gitu. Adi. Titiang dia. Di pelangan jani yang ayu bagai beli marah teken ini. Apa dia mawinan? Mapan padewasa kalintang mautama. Idewa patut ngamen pisan adil pimpin. Dadi dewa sing nenyung teken semaya doang dene. Merasa gargita kaya ulin. Sabinaning wicara sane asapunika ini amin ini. Sapunika taler, sampun suwe pisan titiang nenten ketemu dengan ini. Anggen mari ring sajeroning narpaya titiang. Nika maka awinan titiang nenten terjadi panjang tangan. Nah, dumadak sing Ida Sang Hyang Rama Kawi, Idewa Krista jangkep alami rabi kelawan aking bini. Ne ane angon galak mautama, dumadak sida majalan manut kadi pangapin beli. Keto masih pangapin Idewa ne adi. Sapunika taler inggih purana duwe. Purana saka nika taler purana wilacita. Inggih, saking Bapak Nugroho titiang. Purun matur inggih Cokor Dewa. Duaning kawéntenan wicara kadi mangkin, wantah pamutus Ida Hyang saking Wilacita sareng Ida Hyang Cokor Dewa. Yen kantos tunas titiang, becikan Ida Hyang tedunang mangkin mriki, mangda satu ajeng sareng rakan Ida. Sang Rumata calon dapati pamekah Ida Hyang, mangda majanten ngiring kawanten sairipun. Kadung kelangan lah lawan Yadi, bener cara atau paman maka dadu. Inggih, inggih. Benar Kang Yadi. Inggih, sapunika titiang menawi Ida Hyang. Lautan. Satu lagi, Pak. Nena sangkan pengeras bikin dewa ne lapor lagi. Bukan kengken paman dan kena target. Sampun ping tiga kan. Ida cutet tan kayun Ida medal. Jaga kecunduk ring rakan Ida sapunika Ratu. Tan sida titiang maksa malih. Nah, memang. Ning ngudiang solesan. Ning kadén suba yadi, prasida lakar nyanggra. Ngudiang mabalik puri. Yadi sing sekata diajeng lah. Nika sampun kemana titiang. Yen angkat-angkat atau titiang. Becikang Ratu mangkin. Lunga, rereh Ida Hyang, mangda sida Ida Ketut lagi mangkin. Gelah kula patut laksan pundi. Inggih. Wénten napi puniki? Linggih pangampura ring dewa. Ning ngudiang mabalik puri yadi sing prista tangkil. Beli lakar ngalih kamandu sekarang putri ya. Ida. Bagaimana nengken? Sing botawang. Di. Nang tiang lén sang sebeng Ida Wuni. Ngiring Ida Wangsa. Kadang dina né jani, rakan Ida Wuni uli Wilacita lakar mamadeg rakan Ida Wuni. Ning ngudiang masebeng sindu. Nah, kéngkén malah atur Ida Wangsa kéné beli. Oh, patut nyambrama matur Cokor Dewa ring calon rabi né. Nyalek kayun ten wénten. Sing baos mana matra. Terus, Bagong. Sampun, Jang. Sangkaning wénten titiang mriki ring puri. Ngawinang cemar puri druéné titiang. Yéh. Dadi déwa ngraosang lian déwa. Cemar jagat dini di puri. Sing kekenep bener raos déwa né. Nah, kéngkén sujatiné? Méwah titiang matur. Sayuwakti cara napi puniki dados gati sakadi asapuniki? Nambang beli malu galak, netesan lawan yadi. Oh, sampun menyet titiang ring panyawis Ida Hyang Kali Sakti. Nyaleg menawi ta kayuné pacang matur linggih aji, bilih-bilih ring calon rabiné. Napi sané kawinan? Menapa né mawinan? Duaning serahina wénten jatma sané sia-sia mabanjing maring gedung Idané, Bapak. Né melang beli matur. Dadi bener mén ada wicana buka kéné rumasak. Cara api beli ngaba lengis tadi main. Hah? Mungkin. Pepateh né. Nu memedang bungut wakéné, mirip dia makin awak jatuh yén sing ada bukti. Paman. Nang udiang paman makenyap kuat mau. Depan lah peragakan bicara kawan Yadi. Adi, tadi tu. Jani duén cepok beli nyakanan kéné déwa. Dadi tanpa samandana, Repatih I Paman Agung bisa ngraosang ada jelema gumekang Ratu Diah. Menapa saja kéngkén? Mangga Déwa. Sakadi ada titiang sané wau. Pekadi titiang pidarta yang ini bicara sané diberi sikian titiang. Mangga kesangka. Yén déwa nénten manut, satmaka déwa, nuruh mingat ring sajeroning ati, ring sajeroning bakti. Wah, inggih Ratu Agung Istri. Titiang sarat mapinunas nganggan Cokor Déwa. Wénten wicara puniki pamutus wacang Ratu sareng Ida Raka saking Wilacita sané muputang. Sampunang kalian linggih Ida Raka mangkin tan becik iriki ring puri. Matur Cokor Déwa. Pradé wénten kadi baos Cokor Déwa, titiang Prapatih sareng sami puniki jaga bélaning pramabéla ring anggan Cokor Déwa. Tapi mawinan déwa titiang matur. Ratu kalian pradé titiang matur. Kaya titiang kémanten sané pacang jebak. Wénten taler, pangabih malina taler pacang. Yén sing Déwa prasida makumatur marang tekéning beli. I Déwa rana yang ceman, ada jelema né lakar sengkala di puri, né pernah. Beli dot matakon tekéning Déwa. Beli pinaka telung jagat, ini di puri Soko Dwipa. I Déwa madalem jagat, apa madalem jelema? Sampun makulit-kulit mabaos. Sing Déwa makena. Matur, matur, Ratu Agung, kadi atur titiang wau. Makuéh 5 yuta pajak Cokor Déwa, jaga mapramabéla, mungkin tebel sabuk manusané sané purun lagi anu ring Cokor Déwa. Nih, bawakan titiang. Yén asapuniki titiang sampun sami. Minakipun yadi sampun madué sané gegeran sané jauh. Sami. Gagal, gelah dikiwasan. Yén suba sida beli lakar mas dibayar. Beli sing maboya. Sakéwala pang seneng, pang pastika. Aji. Matur itu. Sampun kaliwat punika nuwun anak beliné. Kami ajak sampura titiang. Men nyén ané malaksana? Sayuwakti. Wénten bala manjing marang pagolongan titiang. Hah? Sakadi napi atur menawi beliné beli? Dadiné setan. Men nyén jelemané? Jeg baosan sapasira dulu. Nanda nyuwun duit makulit lakar raos marep kéné beli. Jengah dini pelanang jani. Men nyén? Jeg pelanang punika boya ja wénten tiang. Gusti Ngurah Bagus. Raka, isian, isian sesuatu. Biasa punika. Biasa ipun manjing paling gedong pekolaman titiang. Saking mawon ipun tan malaksana napi. Ipun kadiwang paling mrika manjing ring pekolaman titiang. Sakéwala ingetang raos déwa. Pan saja, Cik. Déwa pinaka istri luh luwih mautama. Silakan, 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 silakan. Cik, cik, matur, Gusti, matur. Dengan jar. Basuang anak tugas ada di paseban. Eh, Paman Werda. Yén aliang gelah piusan pamané, tua saja paman. Sakéwala di pelangan jani. Nuturang pianak, I Ngurah Bego sing sida kanti pianak pamané lakar ngungsi karang pekuprian. Dong né, ané anak paman luh, né ané melah di pekuprian. Rasa ten wénten tanah yang titiang panjenengan. Napi malih Cokor I Déwa sang ngwerati niki ring puri. Ten sida antuk mapitaya. Titiang sané ngrupaka déwékipun I Ngurah. Ten sida titiang matur napi-napi. Napi mawinan sapunika? Yén napi kadén nguduhang ipun purun malaksana kadi sapunika. Kéwanten, boya yén titiang melanin déwék tan wénten manah sapunika. Duaning ipun sampun nyekala iwanipun ring déwék. Titiang nunas mangkin palemah Cokor Déwa. Oh, sampunang Cokor Déwa akéh bebaosan. Wénten titiang bangka makusara Cokor Déwa, pepatih duéné, napi papidandané sané patut tiwasan ring ipun. Banggiang titiang. Titiang. Jelas, suksma dini paman. Yén mula paman saja subakti, yén ini dini. Betul, paman dan siang. Baik. Yén pantes nih. Untuk senjatané pragat cai dadi jelema. Sakéwala waké nu. Mun. Itu cai. Di kerangkeng. Pang sok balang. Gelah pang maan jekena. Dumadak. Pianak pamané. Prasida lakar matur nguning bareng gelah. Napi panepas Cokor Déwa dana sané panggih titiang. Titiang wantah sairing pisan. Nika wau titiang ring kerangkeng. Kadi rasa padem mang Cokor Déwa titiang durung rasa mepas. Panepas bakti titiang. Puniki pun Ngurah Bego. Bener. Ampura. Wéh. Banyak liak sih. Ngelah ci rasa pepinda. Kena ci ngelah. Kén bener cai ngidih pelih. Mapan gedé pelih ciné ring Ida Dwagung Putra. Itu ci ngidih pelih jadi. kéto bapa kal nantang kuda kéné. Mirib nu ada Widi nyekala. Ada wicara dini di puri. Manut raos i adi, koné Ngurah maan kema ka Karang Kaputrian. Nang ngudiang Ngurah kema? Sai wangi titiang polih ka Karang Kaputrian. Kémaon polih sangat malas. Titiang wénten laksana nangkal. Inggih. Bener-bener Ngurah matur. Yén sing bener ban paman lakar nuduhang. Om paman dadi pisilur. Yang sampun iki sampun janten apa nika? Bang yang titiang janten. Mangké, mangké, mangké. Mangké tadi uang kemati, Pak. Wénten titiang lanjut ka Karang Kaputrian. Nénten wénten tios wantah sakadi wanita. Hei, hei, nah, jadi, kenapa? Iwa saja memancing gegongan, kéwala sing ngunén aja gedong. Wuh, ada di bawah orang bicara. Gawat-gawat ci ngraos. Dewa aji sing kemelet kanan cai. Dicara tuké anyut kolon ciné, disuba kepelek dayan ciné, makejang gabak ci nganteg iwan ci ngidang ci ngetan. Titiang purun matur ring aji kapunika. Duaning wénten pinaka dina ring bakta titiang nitih Situ Agung. Apa ci baan kejuan ci? Bebungkil ini ci baan. Wah, olasan sayang san iwan ci kéné kuda cai. Kéwala bapa sing ngungkun né. Iwan ci kanti malaksana kéné. Nyén ada bani nyaksiang, nyén ada bani muktiang, cai bana kéné kéné iwan ci. Ya, ya. Ini apa, Guru? Sing ada nama takon kén cai, cai dia matitiang. Titiang ada saksi. Bani ci muktiang unduk. Ah, titiang jeg méngkén tiang bani. Tiang icén nang sing bisa mati. Apa ci bana? Mimpi. Namanya apa? Kocak. Bangun ini banjir. Eh, mati sakit. Puniki. Nah, kemudian ci ngabuk bahan lima kan. Ci nunas tadi. Eh, puniki deh. Ci kedot kénten apa nenek putih mati. Dot. Tongkan masih kénten. Jak apa tahu bulan sipa, bulan tua, jak apa kena. Jak apa iki? Kocak. Ida sahabat cai. Ayo, pasti cai kepung. Dot iki kénten. Ida. Nggih. Nggih, Tuhan. Nggih, kénten. Nggih, pasti kénten. Nggih, mula. Nah, jelek nih. Kéwala sing misi apa muh ulun ci. Batas kénten. Kenapa cini? Pas ke kéné lima kali gedé né. Anggon ci nyabak nak lo. Cina ci ubar ban gedé pasang bisa ni anggon ngasak muh ci. Kepung lihat meledak. Bener. Wadah. Woi, Pak, main saja kan itu, Pak. Halo. Satu lo, lo pasti. Tuh. Jani kéné lah. Dadi sing kena ban gelah nepasang di pelengan jani. Makejang ngangken belet. Ini lah kedua. Dalam titiang kan kemana antuk kantos belin titiang purun ipun malaksana sapuniki. Mangkin puniki antuk. Yén dados tunas titiang duaning raja déwata déwati duéné nyungsung pusaka seruling sakti sané malinggih ring pamrajan. Duaning ring seruling sakti punika Ida Sang Hyang Iswara sané malinggih puniki. Yén pét Raden punika masuara, wénten jatma iriki ngawidang jagat duéné purun malaksanakan rahayu. Madaya ipun corah, ten sida ipun jaga miragi suaran punika. Nika mangkin lestariang kayun Cokor I Déwa punika. Inggih. Duk ingkang patut nyenatur paman. Mapan ada wicara sing sida ban gelah angkat nepasan. patut tedun pusaka. Inggih. Senuling sakti cara raos paman. Inggih, Mangku. Aduh, kan? Inggih, matur puput pamangkin Cokor Déwa. Kemudian kita. Beli dia. Melah madingang. Yén mula beli tulus kena beli sing ada, beli madaya corah. Sing sida kéngkén sing beli. Ini lagi raga oyong, raga. Man, nggih. Katakanlah adi makejang. Jani Déwa pinaka saksi. Seruling sakti pinaka pusaka mautama. Lakar suaran lah. Jani pang pasebaran sida sulam kawat putih. Manjing Sang Hyang Tiga Sakti. Mateman pusaka sakti kaminang. Sampun jenar. Duaning janten, janten sampun ipun sané madué. Adi kemabut, enak cara ablok, ah. Ngarep, yo. Bakal ke kampus, kene. Duaning sami sampun pasti kekane mungkin. Baik, nggih. Ratu Dwagung Putra, kaping kalih Dwagung Sri. Ampurang pisan, tunggu sangkaning pianak titiang ngadep pamargin Cokor Déwa jaga makerah pangamilan sapunika. Ampurang pisan. Nah, Man, pamekas Déwa makakalih. Tiang, tiang. Né mapan suba seken pragat bicara di pelangan jani. Beli mula patut nyalanané. Kaucap bisama. Wila cita katekaning saka dwipa, mula patut matunggilan. Déwa patut jangkep lagi rapi. Dumadak sing Sang Hyang Rama Kali, labda karya pamargi Déwa. Sung, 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 titiang, paucapné. Nggih, yang sapunika, sapunika. Ngiring. Yén suba kéto nang jani mataki-taki malu. Ngiring mangkin ring puri malih baosan. Indik padéwasa napi luirnyané, titiang nedunin Hyang Bhagawanta duéné, pada mutus indik. Oh, kang paman majalan belah ngantos. Inggih, inggih, sami. Apa jani karya gedé? Karma kerap kami karya puputan malu, kerap kami dorena, inggih, wantah menika titiang prasida matur, sida bidang. Om Santi. Kéngkén kabar Mas Adi. Nih, jadi gini nih, Bang. Ini bagus nih. Bagus ya? Bagus ya. Cek. Ini. Kalau udah tahun kampung sini. Ya, tuh ya. Kéngkén jadi zaman. Kita macam-macam. Iya, iya, iya. Coba minus ini. Iya, iya, iya. Tiang pura tutup dan punya live ini. Semua sareng sami yang belum like, silahkan di-like nggih. Semua niki nggih, semua silahkan di-like dulu nggih. Yang belum like, silahkan di-like dulu. Suksma sareng sami niki penonton, pemirsa Dewata Bali Channel. Sing inget tuh, Mas, pas sing. Ya, nih, jaga ganteng, san. Nih, nih, bukan sih. Oh. Dadi jeg, sehingga dadi wartawan. Kongres sing.